Cerita penghuni rumah bersihkan darah korban Carok 2 lawan 4 di Madura tak pernah dengar suara aneh. Penghuni rumah tempat Carok 2 lawan 4 di Madura akhirnya buka suara. Ia bercerita soal perasaan ketika Carok 2 lawan 4 di Madura terjadi. Bahkan setelah kejadian, ia juga menceritakan bahwa tak pernah mendengarkan suara aneh. Carok 2 lawan 4 terjadi di halaman rumah warga Dusun Kawanyar, Desa Bumi Anyar, Kecamatan Tanjung Bumi, Kabupaten Bangkalan, Madura, Jawa Timur pada Jumat 12 Januari 2024. Pertarungan terjadi antara Hasan Busri dan Muhammad Werdi melawan Mat Tanjar, Materdam, Najeri, serta Hafid. Mat Tanjar, Materdam, Najeri, dan Hafid tewas. 3 tewas di tempat. 1 orang tewas saat dalam perjalanan menuju puskesmas. Jelas Kapolres Bangkalan, AKBP Febri Ismanjaya.